Alhamdulillah sampai juga. Assalamualaikum. Pok, Pok Ipe ada di rumah nggak? Pok? Waalaikumsalam. Siapa tuh di luar? Masuk Mpok Jamile. Lagi makan apa, Pok? Kok kayaknya sedap bener? Makan mie, Pok. Bagi dong, Pok. Mie-nya kayaknya enak deh. Ini Mpok, mie-nya udah ayah siapin buat Mpok. Makasih banyak, Pok. Mpok baik bener deh sama Aye. Bener-bener sedep, Pok. Enak banget mie-nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Mpok Jamile. Abang udah pulang. Abang mau mie nggak? Nggak usah, Pok. Ayo udah kenyang. Alhamdulillah, kenyang di Aye. Makasih ya, Pok Ipe. Mie-nya enak banget. Aye mau pulang dulu ya. Assalamualaikum.